Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi pada pagi ini kita diberi oleh Allah taufiknya, izinnya, restunya untuk mendalami selok-belok agama. Pada pagi ini kita akan belajar dua lagi nama Allah, yaitu Az-Zahir wal Batin. Allah yang Maha Zahir dan Maha Batin. Dua nama ini confirm terdapat di dalam Al-Quran, juga terdapat dalam hadis Nabi yang sahih. Kita baca dulu dalilnya agar kita benar-benar yakin, sebab ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kedua-dua namanya tersebut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwal awwal waz zahir wal batin. Huwal awwal wal akhir waz zahir wal batin. Wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah Allah yang Maha Awal dan Maha Akhir dan Maha Zahir dan Maha Batin. Dan Dia mengetahui terhadap segala sesuatu. Di dalam ayat ini, selain Allah menyebut Al-Awwal wal-Akhir, Allah itu yang paling awal, Allah itu yang paling akhir, Allah juga sebut Az-Zahir wal-Batin, Allah itu zahir dan Allah itu batin. Surat Al-Hadid ayat 3. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda di dalam hadisnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa sabda Nabi ketika memuji dan menyanjung Allah? Wa anta zahiru falaisa fawqaka syai' wa antal batinu falaisa dunaka syai'. Engkaulah yang zahir, tiada sesuatu pun di atasmu, dan engkaulah yang batin, tidak ada sesuatu yang menghalangmu, ya Allah. Cukup dengan
dalil ini, satu ayat Quran, satu hadis Nabi yang sahih, membuat kita yakin, seyakin-yakinnya, bahwa Allah sememangnya memiliki nama Az-Zahir dan Al-Batin. Tak boleh ragu. Sungguh banyak dua nama ini disebut dalam Quran dan hadis Nabi. Cukuplah dua ini. Ustaz selalu berpesan, dalam urusan agama kita perlu tahu dalil. Ustaz tidak sebut hafal. Tahu. Mengetahui. Ada dalilnya dari Quran, ada dalilnya dari hadis yang sahih. Dengan demikian barulah terbina keyakinan. Itu sebabnya kita tidak bosan-bosan berpesan kepada jemaah, tolong jangan percaya pada mana-mana penceramah bercakap tentang Islam tanpa membawa dalil. Lebih-lebih lagi bila bercakap tentang fadilat ini, fadilat itu, fadilat ini, fadilat itu, kelebihan ini, kelebihan itu, keistimewaan ini, keistimewaan itu. Sebab itu menyangkut perkara gaib. Macam yang Ustaz sebut semalam. Siapa yang bersalawat 1000 kali dalam sehari, dia akan masuk syurga dalam pintu yang sama, bergandingan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang membaca selawat ini ketika jenazahnya dimasukkan ke dalam kubur, Nabi Muhammad akan menyambutnya. Semua ini mengarut. Barang siapa membaca selawat 1000 kali, dijamin dia masuk syurga. Riwayat yang lain pula, di dunia lagi dia dah lihat syurga untuknya. Hadis ini mungkar, palsu. Tapi berapa banyak umat Islam percaya saja. Mentang-mentang yang bercakap itu orang yang dia segani. No. Agama bukan milik ulama. Agama bukan milik wali-wali. Agama milik Allah yang disampaikan oleh Rasulullah. Oleh sebab itu, bila bercakap tentang agama, lebih-lebih lagi tentang perkara gaib, termasuk fadilat ini, fadilat itu, mesti datang. Sama ada dari firman Allah atau hadis Nabi yang sahih. Nah sekarang kita ingin tahu pula, setelah yakin, Az-Zahir dan Al-Batin itu dua nama Allah, confirm, kita ingin tahu pula apa makna Az-Zahir. Nanti kita akan bahas pula dengan tentang Al-Batin. Sebab syarat untuk masuk syurga bukan sekedar tahu itu nama Allah, tapi kita juga mesti mengetahui apa makna setiap nama Allah. Okey. Menurut bahasa, Az-Zahir adalah bentuk isim fa'il, yakni subjek yang memiliki sifat nyata. Zahir itu nyata. Sifat Allah itu nyata, clear. Yang mengandungi beberapa maksud. Nah, nama Allah Az-Zahir mengandungi beberapa maksud. Yang pertama, ia membawa makna al-ulu wal irtifa', iaitu tinggi dan di atas. Al-ulu, tinggi, irtifa',
di atas. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Kahfi ayat 97. Famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba. Maka mereka tidak mampu mendakinya dan mereka tidak mampu pula melobanginya. Jadi dari sudut bahasa, az-zahir itu maknanya tinggi dan di atas. Ayat dalam surat Al-Kahfi ini menunjukkan tembok yang dibina oleh Zulkarnain untuk menghalang kedatangan Ya'juj dan Ma'juj digambarkan oleh Allah. Tembok itu sangat tinggi, tak mampu dipanjat oleh Ya'juj dan Ma'juj. Dan tembok itu juga disifati oleh Allah dalam ayat tadi, tak boleh dilobangi karena terlalu keras. Sebab tembok itu bukan dibuat daripada simen dan batu, bukan. Dari tembaga. Selain tingginya tak mampu dipanjat, yang kedua tak dapat dilobangi, menunjukkan betapa kokohnya dinding tersebut. Okey. Allah sebut yazharu, maknanya tinggi. Okey. Itu makna pertama, al-ulu wal irtifa. Yang kedua, al-ghalabatu wal qahr. Zahir juga membawa makna menguasai. Wal qahr, mengalahkan. Allah bila disebut az-zahir, ia membawa makna Allah berkuasa. Dan makna lainnya mengalahkan. Dan dia tak boleh dikalahkan oleh apa dan siapapun juga. Ini boleh kita lihat di dalam ayat yang keempat dari surat At-Tahrim. فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Maka kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka. Lalu mereka menjadi orang yang menang. Zahirin di sini dengan makna orang beriman pasti akan menang. Karena mereka akan ditolong oleh Allah. Tak ada siapa yang boleh mengalahkan umat Islam kalau umat Islam itu telah mendapat pertolongan dari Allah. Sebabnya kita umat Islam kalau ingin mendapat kemenangan, mengalahkan orang-orang kafir, kita mesti dekatkan diri kepada Allah. Karena Allah mempunyai sifat az-zahir. Dia mampu untuk memenangkan siapa yang dia kehendaki. Yang ketiga az-zahir dengan makna al-mu'awanah, iaitu pertolongan. Allah mampu menolong. Ini berdasarkan yang tadi itu surat Saf ayat 14. Yang Ustaz maksudkan surat At-Tahrim ayat 4, ini dia. Wal malaikatu ba'da dzalika zahir. Zahir. Dan selain itu, malaikat-malaikat adalah penolongnya pula.
Atas arahan Allah, malaikat akan tolong. Sebagaimana dalam peperangan Badar, sekian ribu Allah kirim malaikat untuk menolong. Akhirnya dalam perang Badar, walaupun jumlah umat Islam tak sebanding dengan musuh, tapi umat Islam dimenangkan oleh Allah dengan mengirim malaikat-malaikat untuk menolong mereka. Okey. Itu baru menurut bahasa. Nah sekarang, kalau dikaitkan nama Allah Az-Zahir, bapa-bapa dan ibu-ibu tolong ambil perhatian. Terhadap penjelasan ini. Sebab bila kita tidak memahami makna Az-Zahir yang dikaitkan dengan Allah, habis kelas dia tidak meninggalkan apa-apa kesan positif pada jiwa kita. Jiwa kita tidak terbentuk kalau kita tidak fokus. Itu sebabnya nanti, apa hikmahnya setelah kita mengetahui nama Allah Az-Zahir? Ada kata-kata dia maha tinggi. Ada kata-kata dialah yang mampu mengalahkan. Antara lain membawa makna dia mampu menolong siapa saja yang dia kehendaki. Itu sebabnya dengan memahami dari sudut bahasa baru, kita dah tahu memohon pertolongan mesti kepada Allah. Ingin mengalahkan musuh mesti minta pertolongan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berada di langit dengan makna Allah Maha Tinggi, bukan di mana-mana. Bila faham, kalau tak faham macam mana? Penggunaan Az-Zahir ini lebih jelas lagi. Jadi penggunaan nama Allah Az-Zahir dapat membawa beberapa makna seperti berikut. Pertama, dia berada di atas. Nah, dah mula. Karena dia Az-Zahir, satu makna Az-Zahir di atas, tinggi. Sebabnya Allah berfirman dalam banyak ayat, banyak hadis Nabi. Bila ditanya Allah di mana, mesti jawabnya di langit. Sebab dalam bahasa Arab langit maknanya di atas. Di atas dengan makna segala yang mulia mestilah di atas. Kita tak pernah kata Allah bertempat. Cuma Allah yang kata. Nabi Muhammad tanya kepada hamba perempuan, ya Jariyah, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah menjawab, Allahu fis sama. Allah di langit. Kemudian Nabi tanya lagi, man ana? Siapa aku? Kau kenal tak? Anta Rasulullah. Dan menunjukkan persetujuan Nabi dengan jawaban itu. Lalu Nabi suruh majikannya memerdekakan hamba tersebut. Menunjukkan apa? Menunjukkan Nabi setuju dengan jawaban Jariyah tadi. Kalau Nabi tak setuju, Nabi tidak akan katakan, a'tiqha fa innaha mu'minah. Engkau suruh aku cek hambamu sudah beriman atau belum? A'tiqha, wahai majikan, merdekakan dia. Fa innaha mu'minah, karena sesungguhnya dia, hambamu itu, seorang wanita yang beriman. Nabi yang cakap. Ini yang namanya takrir, yang kita baru sebut. Ketetapan Nabi. Nabi dengar sahabat bercakap.
Nabi tengok sahabat berbuat, lalu Nabi tidak bantah. Kita pula kalau dikatakan Allah di langit, awak telah mujassimah, menyamakan Allah dengan makhluk. Awak telah mendakwa Allah bertempat. Siapa cakap? Otakmu yang kotor itu yang menuduh bukan-bukan. Bila tak percaya, maknanya awak tak percaya dengan cakap Rasul. Rasul Isra' Mi'raj ke dasar laut ke? Rasul Isra' Mi'raj melobangi bumi ke, pergi sampai ke perut bumi atau naik ke langit? Awak berdoa ke mana-mana ke? Arah awak atau ke atas? Apa makna itu? Fikirlah sikit. Hamba saya yang tak pernah masuk sekolah, apalagi universiti, faham Allah itu di langit. Kita pula lulusan bermacam-macam kelulusan, tak faham-faham. Mengapa lebih bodoh daripada hamba abdi? Ini cukup dengan dalil-dalil. Memang kegemaran kebanyakan orang kita tak suka dalil, langsung sesat, sesat, sesat. Na'udzubillah. Pertama sekali, nama Allah Az-Zahir memberi makna dia berada di atas segala sesuatu dan tidak ada satu pun yang boleh mengatasinya. Nabi naik sampai ke Sidratul Muntaha. Sedah Sidratul Muntaha naik lagi menemui Allah. Menerima ibadah salat. Semuanya itu ke atas. Kalau Allah berada di mana-mana untuk ditemui oleh Rasul, Allah akan suruh, pergilah ke Bukit Uhud. Pergilah ke situ. Tak perlulah naik atas. Dan ketinggiannya Allah dalam hal ini mencakupi beberapa maksud. Tinggi dengan makna maksud ketinggian dalam zatnya, ketinggian dalam hal kekuasaannya, ketinggian dalam hal kemampuan mengalahkan, dan ketinggian dalam hal urusan dan kedudukan sehingga menafikan segala bentuk penyerupaan dengan ketinggiannya. Dengan bahasa lain, ketinggian Allah mengatasi segala-galanya. Yang kedua, dia berada di atas dengan hujah-hujahnya. Apabila maksudnya? Bila seseorang membawa dalil ayat Al-Quran, percaya saja. Sebab terdapat orang yang apabila dia ikut pandangan tuan gurunya, walaupun nyata-nyata bercanggah dengan ayat Quran, dia tetap ikut tuan gurunya. Itu bermakna dia telah meletak perkataan gurunya di atas perkataan Allah. Tak bahayakah? Beginilah nasib orang yang tidak belajar nama Allah. Tak belajar apa maksud nama Allah. Hal ini mengisbatkan atau menetapkan akan rububiyahnya Allah dan pembuktian akan keesaan Allah. Dari sudut dia maha mengalahkan, dia maha tinggi. Tak ada yang boleh mengatasi ketinggiannya. Yang ketiga, dia berada di atas segalanya. Dia berada di atas segalanya sehingga mampu menyaksikan dan menyatakan ke atas sesiapa yang dia kehendaki dari kalangan hamba-hambanya berupa ilmu pengetahuan yang bersifat akliyah, akal, naqliyah, nusus,
yaitu ayat Quran dan hadis Nabi, dan ghaibiyah, dan perkara-perkara ghaib. Bila Allah dah sebut, yakini saja. Sami'na wa ata'na. Selain Allah, cakapnya juga wajib diyakini, yaitu apa yang diucap oleh Rasul. Sebab ucapan Rasul adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Nabi Muhammad bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Nabi maksum. Oleh sebab itu, rujukan dalam hal akidah mesti kepada kalamullah Al-Quran dan kalamur Rasul. Hatta terhadap beberapa perkara ghaib. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran bahawa perkara ghaib juga boleh diketahui melalui perkhabaran dari baginda. Allah berfirman, "Manirtada min rasul." Kamu juga dapat mengetahui beberapa perkara ghaib dari insan-insan yang Allah redai dari kalangan rasul. Manirtada, siapa yang Allah redai min rasul. Min rasul. Cakap Rasul tentang perkara ghaib, awak boleh ambil. Min rasul. Allah tidak sebut dalam Quran manirtada min dukun, manirtada min wali, manirtada min habib, manirtada min kiai. Allah tidak sebut. Manirtada min rasul. Dari rasul saja. Banyak tak dalam masyarakat orang ikut cakap ustaz melebihi, walaupun tidak ada ayat Quran dan hadis Nabi dibawa. Sampai bila lagi tidak berubah? Ada seorang jemaah beritahu, "Ustaz, apa yang saya dapatkan dari ustaz YouTube, saya forward." Ada yang mau terima, ada yang cemoh saya, ada yang tak mengapa, tak mengapa. Forward saja. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala nanti tanya kita bukan berapa orang yang dengar cakapmu. Allah tidak tanya berapa orang yang follow kamu. Tapi yang Allah tanya, kebenaran yang awak dah tahu itu, awak telah sampaikan, share, kongsi-kongsi atau tidak? Atau untuk kamu diri sendiri? Ingat kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah tak akan tanya berapa orang pengikutmu, berapa orang yang setuju dengan pendapatmu. Tapi yang Allah tanya, awak dah sampaikan atau belum kebenaran yang awak sudah tahu dan amalkan itu. Dia berada di atas segala-galanya sehingga mampu menyaksikan dan menyatakan ke atas siapa yang dia kehendaki dari kalangan hambanya berupa ilmu pengetahuan yang bersifat akliyah, logika, nakliyah, dan ghaibiyah. Allah berfirman, "Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul." Ini ayat yang Ustaz baru baca. Dialah Tuhan yang mengetahui yang gaib. Allah mengetahui yang gaib. Maka dia tidak memperlihatkan kepada seorang pun tentang yang gaib kecuali kepada Rasul yang diridai. Lihat. Illa man irtada min rasul.
Allah sebut Rasul. Masih tak percaya juga ke? Tugas Ustaz sudah selesai. Anda percaya tak percaya, itu terserah pada Anda. Surat Al-Jin ayat 26 dan 27. Yang keempat, cakupan nama Allah Az-Zahir. Dia mampu menyatakan kebesarannya. Allah mampu menyatakan keagungannya, kebesarannya dengan nurnya, walaupun dirinya tetap terhijab. Masih ingat? Nabi Musa pernah ingin melihat Allah. Allah kata, tak boleh, wahai Musa. Musa minta lagi. Tak boleh, wahai Musa. Kau tak akan mampu. Itu sebabnya dalam keyakinan dan akidah kita, mustahil manusia melihat Allah di dunia ini. Kalaupun ada kemungkinan, itu nanti di dalam syurga. Kita berdoa, mudah-mudahan kita semua termasuk orang yang layak dapat melihat Allah di akhirat. Begitu Musa minta lagi kesekian kali, Allah kata, kau tatap saja, lihat saja gunung itu. Bila gunung itu dapat kau lihat, bermakna engkau dapat melihat aku. Lalu Allah kirimkan nurnya saja. Nur. Bukan zat Allah, nurnya saja. Begitu Nabi Musa menatap, langsung pingsan. Kalau kita agaknya menatap gunung yang padanya Allah kirim nur itu, langsung innalillah agaknya. Musa saja yang punya kelebihan, selain Nabi, juga Rasul, juga ulul azmi, malah boleh bercakap dengan Allah, pingsan. Diperlihatkannya hanya nur saja. Ini sebagaimana pertanyaan Aisyah kepada Nabi, ya Rasulullah, apakah Tuhan melihat Allah ketika Mi'raj? Nabi hanya jawab, nurun anna ra'aitu. Hanya nur sahaja. Macam mana aku boleh melihatnya? Maknanya, Nabi tak melihat Allah. Cuma nur saja. Itu sebabnya Aisyah buat statement. Begitu mendapat penjelasan baginda, siapa yang mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Dirinya tetap terhijab di alam ghaib. Kesan-kesan kebesarannya kelihatan dengan sangat jelas di alam maya, di alam nyata kepada segenap makhluk ciptaannya. Bulan, bintang, matahari, tsunami. Semua ini adalah tanda-tanda kebesaran yang Allah perlihatkan supaya kita fikir. Yang kelima, dia mampu menyerlahkan dan mengangkat tinggi agamanya, yaitu agama Islam. Allah mampu. Dia juga mampu mengangkat tinggi penganutnya. Orang yang beriman, Allah mampu angkat tinggi, mengatasi semua agama. Allah mampu. Ini sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat At-Taubah ayat 33. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Dialah yang telah mengutus rasulnya dengan membawa petunjuk Al-Quran dan agama yang benar untuk memenangkannya, untuk dibenangkannya atas segala agama. Semua agama rendah, walaupun orang-orang musyrikin tidak menyukai.
Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu adalah tinggi, tidak ada agama yang boleh mengatasinya. Tak ada. Islam yang paling tinggi. Oleh sebab itu berbanggalah dengan memiliki, dengan menganut agama Islam. Cuma kita sedih. Sebagaimana yang Ustaz share ke dalam semua grup tentang kenyataan seorang yang bertanggungjawab dalam hal pendidikan agama. Ustaz yakin beliau dari Kementerian Pendidikan bila bercakap tentang agama, beliau pernah himpun 6,000 lebih pelajar sekolah menengah tingkatan 5. 6,000 orang lebih. Lalu satu demi satu 6,000 lebih ini ditanya, supaya mengucap 2 kalimah syahadat. 25% dari mereka tak dapat mengucap 2 kalimah syahadat. Ditanya lagi tentang rukun Islam. Tak tahu. Ditanya lagi tentang rukun iman. Tak tahu. Dan pernah pula kata pensyarah tersebut, 35 orang pelajar disuruh baca surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Dari 35, hanya 4 orang saja yang boleh baca Al-Fatihah. Padahal Al-Fatihah itu rukun untuk salat. Mesti baca. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Dari 35 orang yang hanya boleh baca 4 orang. (31) tidak dapat baca. Bermakna mereka 31 tidak salat. Itu sebabnya Ustaz share supaya kita semua ambil berat tentang pendidikan anak cucu kita. Kita teruskan dengan yang kelima. Makna az-zahir. Dia mampu memberi pertolongan kepada seluruh alam dengan cara mengurus rezeki mereka, mempermudah urusan mereka yang dapat memberi faedah kepada kehidupan mereka di dunia. Khasnya kepada wali-walinya yang benar-benar mentauhidkannya. Allah mampu. Makna wali di sini, orang yang beriman lagi bertakwa. Allah Subhanahu Wa Taala mampu menolong mereka untuk mengalahkan musuh-musuh dan menghindarkan mereka dari tipu daya dan kejahatan musuh. Ini sebagaimana firman Allah, فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Maka kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka, lalu mereka menjadi orang-orang yang menang. Allah akan bantu. Tapi syaratnya mesti beriman.
mesti ada akidah yang betul. Dan iman tak akan mungkin sempurna kalau tak kenal Allah. Itu sebabnya kata ulama tafsir, iman barulah sempurna bila ditopang oleh 3 knowledge. Ma'rifatullah, knowledge, ilmu pengetahuan tentang Allah, mengenal Allah, ma'rifatun Nabi, mengenal Nabi dan hadisnya, dan ma'rifatud dinil Islami, mengenal selok-belok agama Islam. Jangan haraplah iman akan dimiliki dengan mantap andai kata tak belajar al-asmaul husna, tak belajar tafsir Al-Quran, tak belajar hadis Nabi. Inilah usaha yang termampu Uday buat. Mungkin tidak banyak yang buat seperti ini. Kita bedah buku bukan 7, sekarang 8. 8 buku kita bedah setiap minggu. Mengapa dari 7 jadi 8? Sebab kita ada tambahan dengan kuliah subuh setiap pagi Ahad. Buku yang berasingan. Supaya kita bukan hanya dengar, tapi tengok dalilnya. Dengan harapan semoga menjadi lebih yakin tentang Allah, tentang Rasul, tentang selok-belok agama. Nah, faedah iman kepadanya. Apa pula faedah beriman kepada nama Allah Az-Zahir? Ini yang Ustaz katakan tadi. Kalau kita fokus, maka kita akan memiliki kesan-kesan ini. Di antara faedah atau manfaat iman kepada nama Allah Az-Zahir, sebagaimana yang dipaparkan di atas, antaranya ialah pertama, dia yakin dengan sepenuh hati akan kekuasaan Allah dalam segala hal. Memberi rezeki, mengalahkan musuh, menyembuhkan penyakit. Allah mampu hindarkan kita dari itu semua. Allah Maha memelihara semua yang ada di alam ini. Hanya Dialah yang mencipta, mengatur, menguasai dan mentakdirkannya. Yang kedua, jika seseorang merenung dengan saksama dari sisi hikmah penciptaannya, apakah dari sisi sebab-sebab kejadian dan takdir, diberlakukan ketentuan takdir itu kepada makhluknya, serta diciptanya ujian kepada manusia, maka secara otomatik dia akan berkesimpulan bahawa takdir itu pasti terjadi sebagaimana yang digariskan oleh Allah. Cuma kita tak tahu takdir Allah untuk kita, kita tak tahu. Sebab itu termaktub di dalam Lauh Mahfuz. Namun demikian, Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi, kalau kamu ingin masuk syurga, buat ini, buat ini, buat ini, buat ini. Salat, puasa, zakat, ihsan pada mak bapak, baca Quran, zikir, wakaf, sedekah, infak. Itu jalan-jalan ke syurga. Bersalawat, berzikir. Jauhi rasuah, jauhi durhaka pada mak bapak, jauhi zina, jauhi mengumpat, jauhi mencaci. Fitnah. Nabi dah ajar dah, semua kita dengar. Tapi bila kamu rasuah, durhaka pada mak bapak, berzina, berjudi, tidak salat, tidak puasa, tidak tutup aurat, neraka untukmu bila kamu tidak bertobat pada Allah sebelum matimu. Nabi dah ajar dah. Make your choice. Nak jadi penghuni syurga atau penghuni neraka. Di dunia ini, alam yang ketiga ini, tempat kita membuat decision, menentukan sikap.
Itu sebabnya Ustaz katakan, andai kata kita dulu taklah begitu taat di masa muda, jangan bimbang. Better late than never. Terlambat lebih baik dari tidak sama sekali. Yang ketiga, dia akan yakin bahwa sesiapa yang menjalani kehidupan sesuai dengan apa yang telah digariskan oleh Allah, ini. Bila dia jalani kehidupan sesuai sebagaimana yang digariskan oleh Allah, yaitu dengan melaksanakan suruhannya, menjauhi larangannya, maka dia layak mendapat pahala dari sisi Allah. Sebaliknya, sesiapa yang menyelisihinya, mengingkarinya, maka dia juga berhak mendapat ancamannya. Na'udzubillah min dzalik. Up to you. Itu sebabnya ayat 29 dari surat Al-Kahfi, Allah suruh Nabi menyampaikan, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sampaikan saja hai Muhammad kebenaran yang datang dari Tuhanmu. Sampaikan. Siapa yang mau beriman silakan beriman. Siapa yang ingin memilih ingkar, kafir, enggan, biarkan dia wahai Muhammad. Tugasmu sudah selesai. Menyampaikan, memberi penjelasan. Bukan tugas kamu memaksa mereka. Nah, terakhir kita tambah satu lagi. Nama Allah. Lawan dari zahir iaitu batin. Apa pula makna batin? Kita akan gunakan ayat yang sama. Huwal awwal wal akhir waz zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yang awal, dialah yang akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin, dan dia mengetahui segala sesuatu. Ditambah pula dengan hadis sahih riwayat Imam Muslim, wa anta zahiru falaisa fawqaka syai' wa antal batinu falaisa dunaka syai'. Engkaulah yang zahir, tidak ada sesuatu pun di atasmu, dan engkaulah yang batin, tidak ada sesuatu yang dapat menghalangimu, ya Allah. Nah, sekarang kita ingin tahu pula apa makna al-batin. Kita selalu sebut, maaf ya, zahir batin. Yang zahir maknanya dosa-dosa yang nyata, jelas. Al-batin, dosa-dosa yang ada dalam hati. Seperti hasad, dengki, iri hati. Namun lebih tepat lagi bila kita belajar apa makna al-batin. Sebab al-batin itu bahasa Arab. Al-batin menurut bahasa lawannya daripada az-zahir. Lawan zahir batin. Al-batin adalah bentuk fa'il yang yakni subjek yang memiliki sifat kebatinan, yang membawa makna tersembunyi dan terselindung dan terhijab dan tidak nyata. Memang Allah Maha Ghaib. Itu maknanya Allah tak nampak. Jadi jika Allah dinamakan dengan al-batin, maka maksudnya bahawa dia mempunyai pengetahuan yang menyeluruh tentang sesuatu. Dia bukan hanya tahu apa yang kita buat secara nyata, dia juga tahu apa yang terdapat di dalam hati kita. Sehingga dia yakin, sehingga dia, yakni Allah, lebih dekat kepada diri kita, diri seseorang, daripada kedekatan orang tersebut pada dirinya sendiri. Nah, kita terhadap diri kita, betul tak sama dekat, sangat dekat? Tapi bila kita faham makna Allah itu al-batin, Allah lebih dekat kepada diri kita berbanding dekatnya diri kita kepada diri kita.
Dalam ayat Al-Quran Allah menyebut, Allah dekat kepadamu melebihi daripada urat lehermu sendiri. Nah, urat leher ni betul tak berada di leher kita, di dalam badan kita? Allah nak menyebut dekatnya dia dengan kita dengan makna dia mengetahui segala-galanya. Allah lebih dekat daripada kedekatan kita dengan urat leher kita sendiri. Tak dapat kita bayangkan. Penggunaan al-batin. Allah al-batin, yakni maha tersembunyi, membawa beberapa maksud. Pertama, Allah terhijab atau terselindung dari ru'yah, daripada dilihat, dari pandangan atau penglihatan makhluk. Kita hanya boleh lihat Allah di akhirat nanti dalam syurga. Allahumma ja'alna minhum. Tapi lihat dengan makna ru'yah, pandangan mata, bukan idrak. Idrak itu mengetahui tentang Allah, segala-gala tentang Allah tak boleh. Ru'yah boleh, sekedar melihat. Ada yang tanya, Ustaz, Pak Ustaz, kita melihat wajah Allah ke atau keseluruhan? Ustaz jawab, pertanyaan semacam ini di antara pertanyaan yang dilarang. Kalau Allah kata wajah, melihat wajahnya, yakini saja melihat wajahnya. Jangan kita cari-cari yang lain. Jangan tanya macam mana tentang tangannya. Apalagi Nabi pernah menyebut, kedua-dua tangan Allah adalah kanan. Kanan. Lagi bingung kita. Keyakinan kita tentang Allah mesti berdasarkan dengan apa yang Allah kata, tanpa menyamakan dengan sesuatu apapun juga. Yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Yakini saja Allah ada tangan. Jangan pula ingin lihat tangan Allah. Apalagi Nabi menyebut tangan Allah kedua-duanya adalah kanan. Lagilah bingung. Jangan tanya. Walaupun untuk penggunaan manusia, bila disebut wajah itu, dia membawa makna sekujur badan. Itu penggunaan untuk makhluk. Sebabnya dalam istilah kita, sudah 3 bulan, si fulan itu tak pernah nampak batang hidungnya. Bukan wajah, batang hidung, digunakan batang hidung. Maknanya dia tidak datang ke masjid, tidak datang ke surau, dah 3 bulan. Bukan hidungnya saja yang datang. Tak nampak muka si fulan itu, bukan mukanya saya yang datang. Untuk makhluk, yes. Tapi untuk Allah, jangan ditanya sedetail itu. Allah kata dia ada wajah, katakan saja wajah. Kamu akan dapat melihat wajah Allah di akhirat nanti di dalam syurga, katakan saja wajah. Jangan tanya. Itu akidah yang selamat. Nah, puak-puak tertentu mengatakan bila kamu katakan Allah itu ada wajah, ada tangan, ada mata, bermakna Allah awak telah mujassimah, menyamakan Allah dengan makhluk. Syirik. Oh, mudahnya. Allah berfirman dalam Al-Quran, laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan apapun juga. Takkan kita tak tahu ayat ini? Nah, ayat yang semua umat Islam tahu, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan satu apapun juga.
takkan kita pula berarti menyamakan Allah dengan makhluk. Hadirin dan hadirat, kita kena ingat, sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Ingat selalu ini. Ustaz hidup, Allah hidup. Dalam bahasa Arab, Allahu hayyun wal ustazu hayyun. Hayyun, Allah hidup. Cuma sebagai kesopanan kita katakan Allah maha hidup. Maha bukan bahasa Arab, dia bahasa Sanskrit. Dalam bahasa Arab, Allah sebut dalam ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyu atau huwa mahal hayyu. Al-hayyu. Allahu mutakallimun, Allah berkata-kata, wal ustazu mutakallimun. Boleh tak? Boleh dari sudut lafaz, tapi beza dalam makna. Allah mendengar, ustaz mendengar. Boleh dari sudut lafaz, sebutan, tapi beza dalam makna. Sebab itu bila Allah berkata dia bersemayam di atas arasy, agung juga bersemayam, katakan saja Allah bersemayam tanpa menyamakan bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya makhluk. Yes, itu dia panduan. Demikian pemahaman Nabi, para sahabat, tabi'in, tabi'in dari kalangan salafus salih. Cuma orang awam kadang-kadang dapat ditipu-tipu. Lalu dituduhlah kita ini telah menyamakan Allah dengan makhluk. Kalau Allah, awak kata di langit bermakna Allah bertempat. Allah bertempat bermakna Allah sama dengan makhluk. Kita tanya balik. Yang saya kata Allah itu di langit, saya tak pernah kata Allah itu bertempat. Kalau ditanya mengapa awak kata Allah di langit, jawabnya Allah yang sebut bahwa dia di langit. Nabi yang sebut Allah di langit. Tak dengar cakap siapa lagi kalau tidak dengar cakap Allah dan Rasul. Dia pasti akan terdiam. Demikianlah kalau orang yang buta hatinya. Kata Ibrahim bin Adham, seorang ulama besar zaman silam. Apa kata Ibrahim bin Adham? Orang apabila hatinya sudah mati, sudah terkunci mati, dia akan katakan yang petunjuk itu sesat, hidayah itu dalalah, yang sesat itu akan dia kata hidayah, petunjuk. Yang tauhid itu dikatakan syirik, yang syirik itu dikatakan tauhid. Siapa cakap macam itu? Kalau hati itu, orang itu sudah tertutup dari hidayah. Yang sunnah dikatakan bid'ah, yang bid'ah dikatakan sunnah. Segala-galanya terbalik. Kalau hati sudah tertutup dari hidayah Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi Ustaz ingin ulang sekali lagi. Di akhirat nanti kita boleh melihat Allah dalam bentuk ru'yah, dengan makna ru'yah, melihat dengan mata. Bukan idrak. Idrak maknanya mengetahui hakikat Allah. Bagaimana Allah itu sebenarnya? No, yang itu kita tak boleh tahu. Kita hanya diberi rezeki melihat saja. Yang kedua, Allah Al-Batin, dialah yang terselindung dari segala sesuatu. Dia tak nampak. Dia mengetahui rahasia segala-galanya, yang zahir dan yang batin. Yang ketiga, di antara kesempurnaan kebatinan Allah ialah pengetahuannya meliputi segala sesuatu.
Kita dah sebut. Yang keempat, dia Allah Al-Batin, membawa makna dia terselindung daripada kemampuan orang-orang yang berakal daripada memikirkan zatnya, dan juga tidak terselindung, dan dia juga terselindung sehingga tidak mampu mengetahui kaifiat atau bagaimana tentang sifatnya. Ini yang Ustaz katakan tadi. Kalau Allah kata dia bersemayam, katakan dia bersemayam. Jangan tanya bagaimana dia bersemayam. Kalau Nabi kata Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, yakini saja dia turun. Jangan tanya macam mana dia turun. Yang pasti, turunnya tak sama dengan turun makhluk. Selesai. Kita tidak mampu memikirkan zat Allah. Itu sebabnya kata Nabi, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah fatahlaku. Fikirlah makhluk ciptaan Allah. Tafakkaru fi khalqillah. Fikirlah tentang makhluk Allah, tentang bulan, bintang, matahari, binatang, tanam-tanaman, dan lain-lain. Itu makhluk Allah, fikir. Wala tafakkaru fi zatillah. Jangan kamu fikir akan zat Allah. Fatahlak. Niscaya kamu akan binasa. Membinasakan manusia tidak semestinya dilanggar oleh lori bala sampai hancur. No. Cukup dibinasakannya akalnya. Akhirnya jadi gila isim. Badannya gagah, pakaiannya cantik. Bila dah akalnya sewel, itu maknanya orang itu dah binasa. Apa sebab? Karena mau memikirkan zat Allah. Yang akal ni tak termampu untuk memikirkan. Itu sebabnya ada istilah dalam masyarakat kita, gila isim. Inilah dia. Ketawa sorang-sorang diri. Karena coba tidak memikirkan zat Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Faedah iman kepada al-batin. Ini bahagian akhir. Sebelum doa. Di antara faedah atau manfaat iman seseorang kepada nama Allah al-batin. Pertama, hati seseorang sungguh yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatur dan menentukan segala urusan makhluknya. Itu sebabnya kita minta kepada Allah supaya dipermudahkan. Allah mampu mempermudahkan apa saja. Itu sebabnya Nabi ada ajar, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali jika engkau jadikan ia menjadi mudah. Dan engkaulah yang menjadikan kesulitan. Namun jika engkau berkehendak, kesulitan akan menjadi mudah. Allahu Akbar. Cantik sungguh doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena tahu hanya Allah saja yang boleh memudahkan segala-galanya. Itu sebabnya kita selalu berdoa kepada rakan-rakan kita yang sakit, yang punya suami sakit, anak sakit. Semoga Allah permudahkan prosedur rawatannya. Mudah-mudahan Allah cepatkan kesembuhannya. Ada kata-kata Allah permudahkan rawatannya. Kalau Allah permudahkan, tak ada yang sulit. Yang kedua, faedah beriman kepada al-batin. Keyakinan seseorang yang teguh bahwa dialah Allah al-batin, yakni yang tidak ada satu pun yang mampu menghalangnya
sehingga kekuasaannya dan kehendaknya pasti terwujud. Dialah yang maha berkuasa walaupun tersembunyi daripada penglihatan makhluknya. Kesan daripada keyakinan kita Allah al-batin, bahwa dia mampu mengalahkan siapapun, kita akan minta pada dia saja. Ya Allah, selamatkanlah negara kami daripada dipimpin atau diperintah oleh orang-orang kafir yang sememangnya sangat benci dengan Islam sebagai agama resmi kami. Ya Allah, tolong ya Allah, bantu, sebab tidak ada sesiapa yang boleh menghalang kehendak-Mu ya Allah. Nah, yang terakhir, yang ketiga, orang yang benar-benar mentauhidkan Allah sesungguh yakin bahwa Allah Maha Awal yang telah ada sebelum sesuatu. Dia Maha Akhir yang tetap ada setelah segala sesuatu berakhir. Dia Maha Tinggi yang berada di atas segala sesuatu, dan dia Maha Dekat dengan makhluknya tanpa terhalang oleh segala sesuatu. Poin yang ketiga ini tercakup sekali. Allah al-awwal, Allah al-akhir, Allah al-zahir, Allah al-batin. Nah, sekarang kita sampai ke bab doa yang sesuai dengan nama al-batin. Ustaz ringkaskan saja. Ada sedikit kesalahan di dalam doa ini. Salah baris saja. Jangan dicoret. Yang dicoret barisnya saja. Ustaz baca sedikit. Imam Tirmizi meriwayatkan sebuah hadis bahwa Rasulullah bersabda kepada pamannya, pakciknya Abbas radhiyallahu anhu. Pada hari Isnin esok, kata Nabi, paman datang dan anak-anak paman datang jumpa saya ya paman, bawa anak sekali. Aku, kata Nabi, akan mendoakan paman dan anak-anak doa yang dengannya Allah akan memberikan manfaat untuk paman dan juga untuk anak-anak pakcik. Aku akan doakan pakcik. Bukan hanya untuk pakcik, tapi juga anak-anak pakcik. Keesokan harinya, sesuai dengan janjinya, Nabi SAW pun mendoakan pakciknya dan anak-anaknya dengan doa ini. Dengar baik-baik. Allahumma ghfir lil Abbasi wa waladih maghfiratan zahiratan wa batinah la tughadiru zamban. Allahumma hfazhu wa waladih fi waladih. Allahumma hfazhu fi waladih. Ustaz tertulis Allahumma hfizhu. Allahumma hfizhu. Huruf fa itu bukan baris bawah, tapi baris di atas. Yang betul, Allahumma hfazhu fi waladih. Ustaz ulang sekali lagi. Allahumma ghfir lil Abbasi wa waladih maghfiratan zahiratan wa batinah la tughadiru zamba. Allahumma hfazhu fi waladih. Artinya, ya Allah, ampunkanlah Abbas dan anak-anaknya dengan pengampunan dosa-dosa yang zahir dan yang batin. Yang dengan pengampunan yang tidak meninggalkan dosa walau sedikit. Ya Allah, jagalah dia atau peliharalah dia. Jaga sama dengan peliharalah dia, yakni Abbas, dalam pengurusan anak-anaknya. Jadi Abbas diberi oleh Allah kekuatan untuk membimbing anak-anaknya.
doa yang sama, kita boleh manfaatkan. Itu sebabnya di bawah Ustaz sebut, dan dengan mencontohi doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas, maka para ulama membolehkan seseorang berdoa dengan doa berikut. Ini doanya. Bila untuk diri sendiri dan ahli keluarga dan anak-anak. Allahumma ghfirli. Kalau tadi lil Abbas, sekarang Allahumma ghfirli. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku, maghfiratan zahiratan wa batinah, yaitu pengampunan terhadap dosa yang zahir dan batin. La tughadiru zamba. Jangan engkau tinggalkan sedikit pun daripada dosa-dosaku. Hapuskan semuanya dosaku. Allahumma hfazni. Nah ini. Sekali lagi. Allahumma hfazni. Itu yang betul. Bukan Allahumma hfizni. No. Allahumma hfazni fi waladi. Lalu kita sebut nama anak-anak juga boleh. Berapa orang anak kita sebut satu demi satu. Artinya, ya Allah, ampunilah aku dengan pengampunan dosa yang zahir dan batin, dengan pengampunan yang tidak meninggalkan dosa walaupun sedikit. Ya Allah, peliharalah aku dalam pengurusan anakku. Pada akhir lafaz ini boleh disebut nama anak-anak yang dimaksudkan. Hadirin dan hadirat, supaya tidak keliru, Ustaz sebenarnya sudah kirim di dalam grup. Ustaz sudah kirim dalam grup dan minta tolong kepada tim untuk share kepada semua grup dan kepada semua ketua kelas doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Abbas dan anak-anaknya. Ini seperti biasa untuk Abbas. Nah, yang Ustaz tambah ini sebagai contoh. Ini yang betul. Allahumma ghfirli wa waladi maghfiratan zahiratan wa batina la tughadiru zamba. Allahumma hfazni fi waladi. Hadirin dan hadirat, jika kita ingin mendoakan seseorang, namanya Ahmad, nah tukar saja. Allahumma ghfir li Ahmad. Li Abbas tadi ganti li Ahmad. Kalau orang itu namanya Muhammad, Allahumma ghfir li Muhammadin wa waladih. Semuanya sama, semuanya sama. Kecuali Allahumma hfaz. Nah ini, Allahumma hfaz Muhammadan fi waladih. Jadi, ihfazhu itu Allahumma hfazhu, jangan baca lagi. Sebab itu nya kembali kepada orang dahulu. Tapi tidak diganti dengan nama pun tak mengapa. Bila kita dah sebut, sebagai contoh, Allahumma hfaz Muhammadan. Ustaz ulang, kita gunakan li. Allahumma hfaz, Allahumma ghfir li Muhammadin wa waladih maghfiratan zahiratan wa batinah. Tetap la tughadiru zamban, tetap Allahumma hfazhu fi waladih. Sama. Karena kita dah sebut li Muhammadin tadi di depan. Kalau umpamanya orang itu namanya Abdullah, Allahumma ghfir li Abdillah wa waladih maghfiratan zahiratan wa batinah la tughadiru zamban Allahumma hfazhu fi waladih. Begitulah lebih kurang. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Cuma ada satu pengumuman, malam nanti jam 9
suku 9:15 minit Ustaz ada online. Ustaz dah sertakan dan kirim dalam grup. Siapa yang ingin join, sila tekan link ini, insya-Allah mereka akan dapat mengikuti program 1 jam 9:15 sampai 10:15 nanti malam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barangkali sempat Ustaz jawab satu pertanyaan dari jemaah. Pertanyaan itu berbunyi begini. Salam Pak Ustaz. Saya hendak tanya yang ada kaitannya dengan kuliah pagi tadi. Ya, di beberapa hari yang lalu, yang tanya ini bertanya pada Ustaz, apakah definisi ibadah? Adakah definisi atau contoh lain daripada sembah? Yang kita fahami, sembah itu salat atau sembahyang. Walhal sembah kubur, berdoa pada si mati. Ada juga hadis mengenai orang-orang yang mengambil rahib-rahib sebagai sesembahan mereka apabila perkara halal diharamkan dan sebaliknya. Selain ini, ada lagi ke contoh sembah yang haram. Hadirin dan hadirat, dalam bahasa kita Melayu, selalu sembah itu terjemahan daripada ibadat. Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka menyembah aku. Liya'budun, agar mereka beribadat pada aku, selalu diartikan agar mereka menyembah aku. Okey, bagus pertanyaan ini. Ustaz pernah sebut sebelum ini, makna ibadat pada asalnya menurut bahasa iaitu merendah diri. Az-zullah, merendah. Tidak sombong, tidak takabur. Sebagaimana sombong dan takaburnya iblis. Dalam kuliah subuh yang akan datang, insya-Allah, Ustaz akan bahas dengan lebih detail lagi makna ibadat. Walaupun Ustaz dah pernah sebut sebelum ini, ibadat ada 4. Ada ibadat hati, ada ibadat lidah, ada ibadat badan, ada ibadat harta. Contoh-contoh yang disebutkan tadi, ibadat dia juga membawa makna taat, patuh. Itu sebabnya ada istilah dalam bahasa kita, oh, dia itu telah mempertuhankan harta. Dia telah menyembah harta. Menyembah harta itu terlalu terpengaruh dengan mengumpul harta agar banyak, tak kira halal ke haram, selalu diartikan dia telah mempertuhankan harta. Sama dengan dia telah menyembah harta. Itu sebabnya ketika seorang sahabat yang bernama Udi bin Hatim. Udi bin Hatim ini latar belakangnya beragama Kristian Nasrani.
Kemudian dia memeluk agama Islam. Alhamdulillah. Setelah memeluk Islam, dia terjumpa ayat. Ayat itu berbunyi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Wal Masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhana amma yusyrikun. Bunyi ayat, mereka telah mengambil pendeta-pendeta mereka, rahib-rahib mereka, sama ada Yahudi atau Nasrani, sebagai Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Mereka juga telah menjadikan Isa putra Maryam untuk disembah, padahal tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Ketika ayat ini turun, Udi bin Hatim bertanya, "Ya Rasulullah, sebagaimana Tuhan maklum, dulu kan saya beragama Nasrani Kristian. Kami tidak menyembah pun Isa. Mengapa ayat ini mengatakan kami telah menyembah Isa putra Maryam? Pada kami tidak menyembah." Ini untuk memahami makna menyembah ini ayat ini. Surat At-Taubah ayat 31. Coba dengar apa jawab Nabi. Wahai Udi, yang dimaksudkan oleh Allah dengan menyembah di sini adalah taat, patuh. Orang-orang Nasrani di dalam Quran disebut hukum hakam, ini halal, ini haram. Tapi mereka telah robah hukum halal yang Allah sebut, mereka robah menjadi haram. Yang haram mereka robah menjadi halal. Lalu orang-orang Nasrani ikut saja perubahan-perubahan yang telah dibuat oleh pendeta-pendeta dan rahib-rahib mereka. Itu yang Allah maksudkan dalam ayat ini, mereka telah menyembah rahib-rahib mereka. Itu sebabnya bila kita buat contoh, ini bukan menuduh ya. Allah dah sebut dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah telah halalkan jual beli dan Allah telah haramkan riba. Ini memberi makna confirm secara putus qat'i, pasti haram, riba itu haram. Taruhlah 10, 50, 100 tahun yang akan datang, timbul fatwa dari mana-mana mufti yang diangkat zaman itu. Umpama ya, hari ini riba hukumnya halal, umpama. Lalu ada dari kalangan umat Islam yang mematuhi fatwa dari mufti tersebut atau ulama tersebut. Itu bermakna orang Islam itu telah menyembah mufti. Telah menyembah mufti. Allah letakkan hukum riba itu haram dalam Quran, dia robah. Bila ada orang Islam yang percaya dengan pandangan mufti yang bercanggah dengan ayat Quran, sama hukumnya dengan dia menyembah mufti. Menyembah tidak semestinya rukuk dan sujud. No. Menyembah dengan makna menuruti. Coba lihat ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah berjanji denganmu, hei anak cucu Adam,
supaya kamu jangan sembah syaitan, sebab dia bagimu adalah musuh yang nyata. Bukan sembah syaitan maknanya kita sujud dan rukuk depan syaitan, bukan. Segala bisikan dan rayuan syaitan kita ikut, sudah termasuk ke dalam telah menyembah syaitan. Ini yang dapat Ustaz jawab. Apa itu definisi sembah atau ibadat? Sebenarnya tidak begitu tepat diartikan ibadat itu dengan sembah. Itu sebabnya dua orang pakar bahasa Indonesia yang pernah datang ke Malaysia dulu-dulu tahun 80-an mengajar bahasa di Malaysia, sempat Ustaz tanya, "Doktor, namanya Dr. Daniel, sebagai orang yang pakar bahasa, betulkah apa yang saya dengar dari seorang ulama, Profesor Hasbi As-Siddiqi dalam kitabnya Pedoman Salat?" Kata beliau, sembahyang itu berasal daripada perkataan sembah dan hiang. Sembah macam biasa, sembah. Yang itu adalah nama dewa, yaitu dewa orang-orang Hindu zaman dahulu yang namanya Hyang, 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 Hyang. Dia adalah terjemahan daripada salat. Doktor tersebut menjawab, betul. Itulah asal usul perkataan sembahyang, terjemahan daripada salat dalam Islam. Terjemahan itu membawa makna syirik. Oleh sebab itu, Ustaz berpesan dari dulu lagi, bagi kita yang ingin mengajak anak, nak bangun nak, salat, tolong jangan gunakan lagi istilah sembahyang nak, sembahyang subuh nak. Sebab kita dah faham makna sembah itu ditambah hiang menjadi sembahyang, sembah dewa. Kalau orang Kristian, orang Buddha, orang Hindu, orang Majusi menggunakan istilah sembahyang, terserah, sebab mereka memang syirik. Tetapi kita sangat anti dengan syirik. Oleh sebab itu tolong jangan gunakan lagi istilah sengaja aku sembahyang zuhur, no. Sengaja aku salat zuhur kalau niat, sengaja aku salat subuh. Salat ganti dengan salat. Kalau saum diartikan dengan puasa, tak banyak beza. Kalau zakat, ya zakat. Kalau haji, ya haji. Kalau umrah, ya umrah. Kalau salat, tolong jangan gunakan lagi istilah sembahyang. Kalau kita dah faham. Hadirin dan hadirat, dulu-dulu karena tak tahu, tak ada hukum. Tapi setelah mengetahui, dari situ asal usul perkataan sembahyang, tolong, harap sangat. Jangan biasakan istilah itu. Biasakan istilah salat. Kamu sudah salat, nak? Ayo salat sekarang. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil setelah kami memahami makna dua nama-Mu, Az-Zahir
dan al-batin. Oleh sebab itu, ya Allah, kami mohon kepadamu, kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa semua anak-anak cucu cicit kami. Berilah kami ampunan sama ada terhadap dosa yang zahir maupun yang batin. Jangan Engkau tinggalkan satu dosa pun ke atas kami. Ya Allah, peliharalah kami dalam membimbing anak-anak dan cucu cicit kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.